Salam sehat selalu. Obat untuk mengobati flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin disertai batuk. Obat flutamol kaplet mengandung paracetamol 500 mg, penilpropanolamin HCl 15 mg, klorpeniramin maleat 2 mg, dan gliseril guaiacolat 50 mg. Cara kerja obat flutamol adalah paracetamol bekerja sebagai pereda demam atau antipiretik, sekaligus mengurangi rasa nyeri di kepala atau analgetik. Penilpropanolamin bekerja sebagai dekongestan yang melonggarkan saluran pernafasan sehingga mencegah hidung tersumbat karena pilek dan flu. Sedangkan klorpeniramin maleat atau CTM bekerja mengatasi alergi karena gatal di tenggorokan atau antihistamin generasi pertama. Sedangkan gliseril guaiacolat atau GG bekerja dengan cara meningkatkan volume dahak dan membuatnya lebih encer sehingga lebih mudah dikeluarkan dari saluran pernafasan melalui jalur nafas dengan proses batuk. Dosis dewasa 1 kaplet 3-4 kali sehari, anak-anak 6-12 tahun setengah kaplet 3-4 kali sehari, aturan pakai dikonsumsi sesudah makan. Berapa lama jarak minum obat flu? Obat yang dianjurkan dengan dosis 3 kali per harinya, secara idealnya adalah dikonsumsi setiap 8 jam sekali. Obat ini diatur sedemikian rupa untuk dikonsumsi setiap 8 jam agar mendapatkan efek yang maksimal untuk mencapai kesembuhan dalam setiap kali pemberian obat. Terima kasih, semoga bermanfaat.